Diphu Rongsopi ahistory along Nissan Jain pu alangli Marwari amonit ladak Sri Mongol pu ajoipe ri kejor akulat do. Ajirning pilo hap komantu ne pen. Dak pesi dak ilitum pe ri nam nambomsi, alanglitum akulat atukan ke ingtuibom thebom. Nonke thedung a businessman si mandet thangjang lo. Amat arloso alam ke mek langno, no langno alam ke keklang rok ajoine pen so-arlo asong atum lapen penang asong atum chingrum amatsi laso akulat ke ingkir pichek nangji pu chesong lo. Chun ta chunlo, ingkir cheklo. Seta non abang chingpu thuak. Anke CEM Tuliram Ronghang kehai aphan arjulo, kopi apotsi ingpu thuak lo pu arjulo, anke CEM Tuliram Ronghang kehai kethakdun abang ke, hala neliphan komat atumsi ingkir nangji pu nangkipu ma, halatumsi neliphan ingpu nangji pu nangtoi thu ma neli ke ingpudetlo pusi thakdun. Lasi neli alangliphan karju kangtung ke, hala ingkir nangji pu asong atum, Tuliram Ronghang kehai nangli an chochedet noi pulote chochedet po mate. Neli karju kangtung ke, Tuliram Ronghang kehai nangli ke hem pen hongbar noi pulo tangte bar bilet po mate. Abinong eda abang ke alangli keklem thekthe, iro damde, halaso kachepap binji aphansi non ke hala kaprek kaprek hamphang asong aphang lo arbak dam blok lo. Alangli ke thekthelo, seta ke thekthe kachepatuji aphan ke komatne pabichar chang blok lo. Hala helo abinong alam abang ke. Lapen hala kachesong rek atum sitame non abang ke karjap haihe. Neli puji ke Karbi Anglong apurkimo along ke kachesong akengkam tin ra kechundam dere ra the abang ke ilitum amonit atum kaiketa arjap thik un-e. Arjap thik un-e. Kecheng kemepikji arjappo mo tomon arve herai dolo pulo tangte anparke kachebeng lo parke arjap un-elo. La chebengpet, chebengpet. La karjap thik un-e ajoine si pini arni an ke penang an kachesong ke ilitum ke tikuk ja titilo. Neli isi alam pudamtung, nangli kedamji ke nangli hem nathu. Nangli cycle pen pu dambomlo, nangli hem nathu dambomlo. Dambom, dambomlo. Amat nangli phrang pen, nangli thengno pen, tomon nangkebut, tomon nangkejap ahir ingtangpik. Lapu-an si ahir kangtanglo, nangli chu abang pu-an nangdoilorlo. Nangli ta hem chedambomlo. Ante tomon jongsi nangliphan nangkebut ajakong thepik pulo tangte nangli nangchetevarphit po mate. Nangli nangchetevarlo pulo tangte nangli hem ke chelelelo lagi. Nangli hem chelevek nangji pulo tangte jonghe tomon thepik sitame nangli eso tovar kedam pen nangkokpo. Non Karbi Anglong arlo kechok damde kele damde abang ke ilitum hala tomon arve herai kachechak un-e ponlo. Non seta labangso kulat ke ingkir thip nangji pu kecheng pen pulo. Non abang ke ingpu arlo hala kechesong asong atum ta non abang ke kaningje thu abang ke parlin thiplo. Ingkir ta chok, ingpu ta chok, itum ke thang akesung ta ave, thang a problem ta ave pusi ningje thuro. Pulo tangte, jongsi non ingpu ak pen thang akesung ta ave pulo tangte hala kecheng ahut kopi pusi ingkir nangji pu ningje rong lote. Lasi neli puji pu abang ke ilitum amonit atum kachesong aning chepaningding un-edet. Neli hala athe kepale dam kangtung abang ke. Lasi non ilitum pini dak kangdang amei apotsi pini mass joining program apotsi jasemet pini dak APHLC asong along hala kaprek kaprek asong che-o pen dak nangchepa-ok dun atum aphan, itum asong ahin pen itum aphan ning aklong pen choro pajirlo lapen nanglitum aphan kachiningri kangtung abang lahelo, laso akachesong, laso akemang chunche tik ke nanglitum sitame la thengpi arong thengpi ason nangtum ta angkur abang nangchesak dun ik thip tha, neli kachiningri kangtung abang ke. Athema laso akachesong helo, so Karbi aso atum aphan lapen inglong aso atum aphan pajokji pajokje, pabirji parengji, laso asong akachesong helo kejutsi lo don atum ram atum. Laso akachesong le katikuklo pulo tangte Non ephrang kevangji arni an ke bang jok asong aphan ta ning kethe dam athai avelo, ining ta the ta un-elo. Lapen halabangso arni ke nangli pen neli ivi pu proof seta epran le jipi det le chesong seta itum un-elo. Halaso arni abang ke athema kopi apotlo. Ha ningkan 1951 aningkan ahut non pen ningkan 70 aphrang alam itum kathasa thanverlo. Halabangso ahut bang pharo angbong pen bang konat mana aso ke bang phli pen halaso ke bang pharo angbong pen. Seta ningkan 2011, ningkan 2011, 2011 aningkan ke ilitum along bang pharo angbong pen abang ke ilitum a-tribal pen a-Karbi kadokave chingrumpet si ilitum bang 55 detlo. Achitim nangli kai ke konat mana aso ke dak ke chotdetlo. Jongsi laso ateng dambomlang pulotangte non ningkan 30 aphi kopilo manpo ke ante. Bang pharo angbong pen ilitum amonit ke bang 30 ta doji ma ave ma. Halaso arni nangkelelo pulotangte nangli, neli, hem isi thurprup, kipi kithi thurprup seta un-elo ilitum. Lasi neli nanglitum aphan kapachini kangtung ke non apor. Penap kali, penap kali, non apor, non itum kedobom apor itum chesongse klemkle pulotangte mo ephrang ke un-elo. Halaso alam nangli pini so amei pen itum ining arlo chesek ponchok nang. Laso alam jongsi chesek ponchokche pulotangte ilitum kapangkre ke dovekji lagi. Lasi non ili isi asapso atomo thanpo, laso la atomo pensi neli lamthe pangpijut kokpo. Nangli pen neli kemang dam ko-an chip nangji. Nangli pen neli kemang ko-an ari nangji, ko-an nang adang the nangji. Halaso alam abang thanpo, pijut kokpo. Inut amonit hekser abangphu aphan arjulo, kapachundetji aphan, kemang kapachundetji aphan kopilo atovar nephan nangthantha pusi hekser aphan arjulo. Hekser abang pulo, nangli penap langroi akung neliphan nangchetongdoi pusi pulo. Puthot thot arni abang ke hala langroi akung si hala hekser abang inghongkoklo, chetonglo. Amatsi to nangthanoi, kopilo atovar ke pulo, amatsi langroi si phatponbomlo. Hala karju abangphu aphansi aphrang toilo, thekbuchot abang ke aphi si dolo. Amat langroi nat pup dambom, dambom, dambomlo, inglungbomlo. Angbong dambom, inglungbom, inglungbomlo, la lerok. Amatsi arjulo, dambom nanglang ma pulo. Amatsi dam nanglang. Pu ke, pare ke inglim chokpo. Amatsi la angtur aton an kele an abang ke hala thekser abang aphu atum lo amat phulang nimchok. Nimchok ma phulang nimlut amatsi penang an apor biverlo, amat la isi apor un-elo bo pu apor an abang ke puthot sangthujoklo amat achethe pache-en longlo. Amatsi pu kora vandetlo. Kora vandet pen karju abang ke amo nangli hala lang parbipchok nangberher ahut nangli kopilo kar-i ke. Tomon si kar-i, achethe kache-en long iphan. Halaso apor ke thangta matha un-elo. Pine gari motor nangji tangho, tangka maha nangji tangho, lason lason mobile nangji thangta matha un-elo. Halaso apor ke tomon kosonsi kelong ma, achethe kosonsi kache-en long ma, lalo si thalo. Pulotangte nangli pen neli akemang ta lasi nangpo. Non apor abang akaprek thangta matha un-elo, laso kachesong abang, laso akemang kosonsi kechundetpo, lalo si matha them nangpo. La-an jongsi mathathe pulotangte itum kemang kechun un-elo. Lasi neli kadokave sitame pini nangtum ingsamjin pen labangso neli thihek pen alamthe nangkarjudun thek apot lapen mei pusitame neliphan lam kethan apor nangkepon thek apot kadokave aphan neli amut pi chorosi neli lamthe pen konglo, kardom.